Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Masoma katemo siyana kuno ndi ku DPP ndipo ino ndi DPP. Tisanayambe zonse tingopempha Mayi Mathanga, Dr. Mayi Mathanga angotipempherera kungoyika mwambo umenewu mapemphero. Mayi tipempherere. Tipemphere. Tuya mkani Mulungu wathu Mulungu amene mwe wachikondi nthawi zonse. Zikomo kuti ndi Mulungu amene manga pemphero la ana anu akupemphani ndipo mapanga pempho athu. Mawu uno takumana chipinda chino office kwathu kwa chipani cha DPP kuti tikathe kuyankhula ndi antola kudzera mwa antola nkhani athu kuyankhula ku mtondo wa Malawi. Tisanayamba Ambuye tipemphani ukalole mzimu wanu ukadze mchipinda muno ukazungulire ndi kutipatsa nzeru ndi luntha komanso kuti zonse zokambirana zathu zikakhale zoyenera ndikukatumira mtondo wa Malawi. Kana petumene tikuyamba mpaka kumapeto poyendepemphera mwa Yesu Khristu napemphera. Amen. Amen. Tikuthokozeni Honorable Dr. Mathanga chifukwa cha pemphero limenelo. Ndimanena kuti tikulandire nonse ku press briefing kapena msonkhano uno watu lankhani komanso msonkhano ofuna kuti tikayankhule ndinu Amalawi amene mukutimvera. Tangotsala ndi masiku ochepa chabe, lachiwiri ndi tsiku limene tikusankha kuti no mavuto amene tikumana nawo apitirire kapena kusankha kuti mavuto amene tikumana nawo athe. Tukamba tu mavuto osiyana amene Amalawi mukumana nawo, mavuto anjala, pano ena tikugonera sima ya mapira, ena asosadya kumene, mavuto osowa ndalama, mavuto aulova osowa ntchito komanso kukwera zinthu mdziko muno. Ena tunena pano ali pa filling station akugona pamenepo kusowa mafuta oti angathe kugula ndi kumakagwirira ntchito zawo. Awa ndi mavuto amene tikumana nawo. Lero tabwera pano ine amene ndikuyankhulani dzina langa ndine Namalomba. Namalomba amene ndili mneneri wa chipani komanso mneneri wa president athu. Ndipo pano panso tili ndi a director athu aligo amene amayang'ana nkhani za malamulo mu chipani, olemekezeka Bambo Chipiliro Mpinganjira. Kumanja kwangaku ndili ndi Mayi Dr. Jini Mathanga amenenso ndi amene amayang'anira nkhani za chisankho ku chipani chathu. Tinawonso pompano. Kumanja kutali kwanga kumanja kutaliku tili ndi olemekezeka Dr. Ben Phiri amenenso amayang'anira nkhani za ndale mu chipani. Tinawonso pompano. Tili ndi uthenga oti tiyankhule nanu Amalawi ndi kukulimbikitsani. Ndiye pamene tafika apa at this juncture allow me to invite each and everyone here to join us, but also as I said in Chichewa that the purpose of this press conference is to appeal to you Malawians that we are going on Tuesday to vote. As we exercise that vote, we should know the choices that we have a choice to choose what is right and a choice to choose what is wrong. But we believe that we are going to choose what is right, so that we should end the hunger which is there, we should end the suffering which is there, we should end the unemployment which is there, we should end to continue to queue over filling stations endlessly without any hope. This is a choice that we are going to make. So with me, I have Honorable Chipiliro Mpinganjira, who is the Director of Legal, Honorable Jini Mathanga, who is the Director of Elections, and the Honorable Dr. Ben Phiri, who is the Director of Political Affairs. At this juncture, I will now invite my colleagues, starting with the Director of Legal, kuti ayafotokoze ayankhule ku mtundu wa Malawi, kenaka tisapita kwa Director Mayi Jini Mathanga, kenaka Ben Phiri. Honorable, over to you. Amalawi ndamene akudikirani kuti timve amve kuti uthenga wa chipani motsogozedwa ndi Professor Atapita Mutharika. Lero pamene tsiku lero tikukwangula kuti no lero tikukwangula makampeni kumana chiwiri tupita ukavota zikombambira. Ndikuthokozeni ino oyankhulira mtsogoleri wathu Professor Atapita Mutharika komanso chipani chathu ichi cha DPP Bambo Namalomba potipatsa mpata umenewu. Tithokoze chipani chose chifukwa cha mgwirizano umenewu. Ine mene anenera a director athu zofalitsa mawu ndikubwera ni nkhani imene timapanga za ku khoti zokhuzana makamaka ndi chimashini ichi chakhala chikukambidwa kwambiri cha Smartmatic.
Ndikungonenako mwansangasanga ndisanafike pa nkhani ya khoti yeniyeniyo kunena kuti mbuyomu ife ena tili pano chipani chinatiyikapo ku bungwe la Center for Multi-Party Democracy. Bungwe limeneli takhala tikumakumana ndi ameki ma meeting omalizira amene tinakumana ndi ameki acheya ali a Justice Kachale. A Justice Kachale anatitsimikizira kuti vote imene ikubwera ya 2025 ikhala ya manyo. Ndeti nafunsana nthawi imeneyo kuti koma pakukambidwa za ma electronic monitoring management devices ma smartmatic yawo ndi anatiyankha kuti Amalawi sali ready kuti tigwirise ntchito mamakina amakompyutawa chifukwa Amalawi zimene sakuzikhulupirira. Ineyo ndimaona ngati position imene anatenga Justice Kachale inali position imene Amalawi amayifuna, ndipo zimenezo zinapangitsa kuti mpaka na contract yawo isapangidwe renew chifukwa amayima pamene Amalawi akufuna. Ndeti naona kuti system ya boma, system ya kumeki inapangitsa kuti waja contract yawo isapangidwe renew, ndi pamene amabwera Justice Ntalimanja nkuzapeza kuti kumeki ko ndikubomako kwayikidwa kale kunena kuti chimashini chimene chigwirisidwe ntchito basi. Ndiye ndimafuna ka background kamene kwa Malawi mukadziwe kutena kuti amene anali make chair mbuyomo a Justice Kachale ichi chismathematic ndi zinzache anachikana. Tikuona kuti mwinaso ndi chifukwa contract yawo sinapangidwe renew. Ndiye tibwere mukudziwa zakhazi kuchitika zosiyana za makoti. Kumene tinapita ku court kumbalizirako tinapita ukalipempha court kunena kuti itiuze bwinobwino chifake ameki samanena chenicheni kuti kodi smartmatic mukuti idzayendera limodzi ndi vote ya manyo chenicheni ndi chiti. Kodi mukazanena kuti pabwera ma results osiyana tinene chi smartmatic chikuti uyu wapeza 5 manyo ikuti uyu wapeza 7 tidzatsatira chiti. Ndezimezi yazimakanika kuti ameki atitsimikizire choyenera kuchita olo kuti chizachitika ndi chali. Ndeti pazo chabwino mukudikira kuti mutitsimikizire zimenezo tatiyeni tione mukatimo mu mashiniwo ndi zinazo tichite audit kuti ndi chani zili mmenemo. Tikamba nkhani imeneyo ndimenenso kuna zabwera nkhani zochita identify anthu kugwirisa ma fingerprint ndi zina. Ndiye panakhala kuti panali chipwirikiti make imakanika kuti fotokozera bwinobwino imati ya itizapanga za hybrid. Ndeti mati chabwino hybrid ali apo koma ma results akasiyana tisatengera ati. Ndiye poti sizimamveka ndi pamene tinaganiza kunena kuti makalata talembera sizimamveka, ma meeting tikupanga sizimamveka. Mukudziwa inu za audit anati yankha kudzera mukalata anatikanira audit. Ndiye tinapita ku bwalo la milandu kuti tikatithandize. Ineyo ndithokoze bwaloli kuti silinatenge mbali. Bwalo lathu la court lakhala professional kuti chinaso mudziwe kuti bwalo lathu la court lakhala professional aliyense akunena kuti ife kubwalo kuja tayendako bwino kusonyeza kuti bwalo lija silinatenge mbali koma lagamula moyenerera. Ife yonso achipani cha DPP ndi anzathu ena ngati a UTM ndi anthu ena amene tinapita ku court tikusangalala ndi mmene tabwererako ku court. Chimene tikusangalalira kwambiri ndi ichi: court yatsimikiza kwa Amalawi onse kunena kuti ma results a chisankho tizatengera pazipepala za manyo, pazipepala zochonga ndi manja, sitidzatengera kudzera ku smartmatic. Ndiye apopo ifeyo chachikulu chimene timachifuna ndi chimenecho kuti court titsimikizire kuti chimashini ichi chimene Amalawi sakuchifuna chi smartmatic ichi kayazi chigwirisa ntchito kayazi tani, koma chimene ife tikufuna ndiyo kuti vote yathu ichokere pamene mwini wake ovotayo wakachonga kamene wakadinda, isachokere mu chimashini. Ndiye ifeyo tikusangalala kwambiri ndipo tikuamema Amalawi kuti chimashini ichi takhala tikudandaula miyezi ndi miyezi mwinaso zaka, koma kufika lero tithokoze Mulungu kunena kuti chimashini chimenechi inde akhala kuchigwirisa ntchito koma sichitinenera zofunika. Ngati anabisa mozina anabisazo ndikuti zafera m'mazira.
audit ku court anena kuti tisapange audit. Ifeyo tikunena kuti ngakhale a court anena tisapange audit. Pamene popo mmene a court angonena kuti ichi chimashini ichi chili ngati relegated, chili ku number 2, ichi number 1 ndi mapepala amene Amalawi akasaine. Ndolo tisachipange audit tilibe nacho ntchito. Chifukwa kuti court lanena kuti Amalawi pamene akachongepo ndi pamene titatenge. Mapepala amene onda amene azakwezedwe m'magalimoto m'mabokosi kupitidwa ku constituency tally center, kazikapita ku district tally center, kazikapita ku main tally center, amaziziwanso bwino kwambiri alipo mpano kuti ma stage yake zikayenda bwanji atifotokozera a director azisankho. Koma ife ku court tayendako bwino. Patakambidwanso nkhani za ma fingerprint, kuti ma fingerprint ndi chinthu chimodzi chimene chitha kugwiritsidwa ntchito kuti aone kuti wabwerayi analembesadi, kodi wabwerayi amene idi ndi Beni Phiri kapena iyayi ndi Chipitiro Mpinga Njira afuna anamizire kuti iye ndi Beni Phiri, ndi kuti Beni Phiri akayuze chala kuti akaoneke kuti ndiwo. Ife tikusangalala chifukwa chonena kuti anthu ena pofuna kubera chisankho mwina anagulagula zovotera za anthu ena amona kuti sakavota chifukwa chovotera chawo chinagudwa ndi ena amene ali ndi makobiri, kapena iyayi chinang'onongeka chinatayika aujeni amzathu amene amapanga replace mapepala osana achitire replace. Mukudziwa inu panali zovuta zambiri nthawi yolembetsa. So chimene tikusangalala ndi chokuti Amalawi ngati wina anabwera kuza kutengera ni chovota chanu akupasa ni 2000, tithokoze 2000 imene munadya, koma tsiku lovota mutakupita mukayika chala chanu system iyo kanena kuti inu munalembesadi akakulolera ni kuvota. Ndiye tikumemezani ndithu kuti tulukani kavoteni, tulukani kaperekeni voti yanu kwa Professor Arthur Peter Mutharika amene dziko la Malawi likumufuna kuti atichose mavuto amene tiliwa. Musadandaule kuti smartmatic jaiti bera ena timagwa mphwayi kuti nanga tipita tikavote bwanji pamene umumu smartmatic wabisamo kale zinthu. Ndifuna tikulimbitseni mtima kunena kuti court lanena kuti smartmatic iyo ikanena zosiyana ndi zimene inu mwachonga, smartmatic icho sichiwerengeredwa. Chimene chitawerengeredwe ndi chimene inuyo mwanena pamene mwachongera Professor Arthur Peter Mutharika pacha, pamenepo ndi pamene pakatawerengedwe. Izo anabisa mu smartmatic izo ambuye zasokonekera zasolobana. Court lanena kunena kuti chimenecho tikatili uli kuli kumpira ina fete makonda mpira timati relegated. Chimenecho ndi basa achiyika kumbali chizigwira ntchito zinazo, koma chimenecho si chimene chitanene kuti Professor Arthur Peter Mutharika wawo ina chiti anene ndi chijamuka sainire noka. Mwachidule ngati a director atandipatseso nthawi ina nditakubwera monso, koma tinati tifotokozere kuti ku court Amalawi tayendako bwino. Chifukwa ke voti yanu ndi imene mukapereke pa paper ija sikakhala kudzera mu china chake chimene chabisidwa iyayi. Mwansanga ndikudziwa kuti anzangaso agundamo tifuna tipemphe aame apolisi ma department ena onse amene amatithandiza nkhani za chitetezo, mamonita athu azipanizo siyana kunena kuti chonde tsiku limeneli mutakudya za tsiku limodzi za pa 16 pomukadya pa 17 zatha. Aliyense akudziwa amene chimanga chikudulira kunjawo akupasa ndrama udya 2 days koma uvutika 5 years ina. Tiyeni tisasokoneze voti athu chifukwa chakudya kena kake kamene tadya tsiku limenelo, kapena tisaononge tsogolo la ana athu. Inu mukudziwa ma campaign promises amene ali ku DPP, ma school fees kulibe ndi zina zotero. Tiyeni tipange zoti vote moyenerera, tivotere Professor Arthur Peter Mutharika ndi ma MP onse a DPP, ma councilor onse a DPP, ndicho linga chokuti tsogolo athu likhale bwino. Tisasokoneze voti athu chifukwa cha kandrama kena kake kochepa kamene katatiwonongere dziko lathu. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri olemekezeka Mpinga Njira. Pano osafunikaso kuti ndionjezerepo pamenepo ndingwalola Dr. Jean Mathanga kuti so atifotokozere bwinobwino kwa fotokozera so Amalawi kuti kodi ino tsiku limeneli la pa 16 ili akapange bwanji mwina mavotedwe adzanyamuke nthawi yanji, komanso kodi ino mamonita athu kapena mmene angafotokoze zokhudza chisankho. Ndikukutsimikizirani kuti voti yanu mukakavota ngati mukuvotera Professor, voti yanu ikafika ndipo ikawerengedwa. Zikomo kwambiri. Mai.
kwambiri ndathokoza zikomo Amalawi kuti mukutimvera pa tsiku lino tangotsala ndi masiku awiri kuti tikavote. Choyambirira ndiwafuna kuti ndikumbutse Amalawi kunena kuti kuvota ufulu wanu komanso kusankha kwanu komanso liwu lanu. Chifukwa kumina kumango yankhula kuti ine ndifuna nditasintha izi kapena ndakhumudwa boma lisili kundisangalatsa kapena chani ndizosathandiza. Kuyankhula kwanu mwe kungamveke ndikuti mukanyamuke pa 16 pa mamawa kupita kukavota. Liwu lanu lingamveke ndilovota basi. Ndeno ndimafuna ndikukumbutseni choncho kunena kuti ifeyo ngati achipani cha DPP tili ndi amene akutiyimirira ma constituency onse mu dziko lino la Malawi. Ambiri mwina ngati utalephera muna awiri atatu komano kwambiri tonse tayikapo okatiyimirira ngati chipani cha DPP. Ndero chipani chathu cha DPP ndimafuna ndikumbutse chonchi chili ndi chizindikiro chake ngati mene zili zipani zonse. Ndifuna nditsindike pamenepa chifukwa kuti pakali panopa anthu ena oyima paokha komanso ena mwina zipani zina makamaka oyima paokha abwera ndi zizindikiro zawo zimene afuna kuti mwazindikire kuti awa ndi ndani. Ndi chipani cha DPP chili ndi chizindikiro chake. Chizindikiro chake ndi chimanga 4. Ndina zimenezi chifukwa chakuti pakati panopa kwachuluka anthu amene akuzimira paokha amene ali mbwe ayikaso chimanga. Ena ayika chimanga mu mdengu, ena ayika mu nkhokwe, ena ayika mu matumba. Cholinga afuna kati sokoneze kuti anthu akafika kuti kachongere chimangacho. Ndiye ndifane kutsimikizira na Malawi chimanga chathu cha DPP sichinasinthe. Chimanga chathu cha DPP ndi chimanga 4. Ani chochera kuyang'anana chili ndi tanthauzo lake. Pamene chipani chathu chimakhazikitsidwa chimanga 4 chinasankhidwa kuti chikhale chizindikiro chathu ndiye chili ndi tanthauzo. Tanthauzo lake ndi lakuti DPP imakhulupirira kuti Malawi akhale munthu akwenda kukhala ndi chakudya chokwanira. Ndiye anaonetsetsa ndithu kuti kumpoto kukhale chimanga chokwanira kuyimira chimanga chimodzicho. Chigawo chapakati kesho ndi chakudya chokwanira. Chigawo chakumawa chakudya chokwanira komanso chigawo chakumwera chakudya chokwanira kuyimira chani chimanga 4. Ndiye ndifuna kupemphera Malawi chonde kuti tikapita kukavota suti kalengeke ni chimanga chabwera moyera mwena ikamuchani ife chatitsiki na sinthe ni chimanga 4. Ndafuna nditsindike pamenepo osakasokonekera iyayi mukafika kukavota kuja. Chimanga cha DPP chili ndi tanthauzo. China chimene ndifuna ndikukumbutseni Amalawi ndiona kuti tsiku lovota pa 16 September tikaonetsetsa kuti kanyamuke nthawi yabwino mamawa kuvota kugamba 6 koloko mamawa ndikumaliza 4 koloko madzulo. Ndiye tsiku lokhali chonde chifukwa azintchito apereka ma holiday kuti anthu asapite ku ntchito. Komanso ife akumudzi olima tizipatse holiday. Tsiku limene siopita kudimba kapena kukalima kuti andipitabe madzulo nkaweruka ayi. Tonse tikalawire mamawa 6 koloko tikakhale ku center kumene tinalembetsera kuti tikavote. Cholinga chakuti wina wakasakati ayi nthawi yatha ndizasokonekera ayi aliyense akalawirire mamawa kupita kukavota. Kuvota kukamba 6 koloko mamawa kumaliza 4 koloko madzulo. Nde china chimene ndifuna ndingodutsapo chimachitchula kale Honorable Mpenganjira ndi nkhani ya kuti tikafika pa center akwina kuti akatizindikire kuti ndife ndani. Choyambirira kumene kuchako kukakhala register imene malingana ndi malamulo ndiyovomerezeka. Chifukwa imene ijayo ndimene malingana ndi malamulo inatsegulidwa ma center onse kumene tinapita kukaona kuti kodi mayina walipo kumene tinapita kukaundula mayina athu mmene muja. Ndiye malingana ndi malamulo athu ikuti fotokozera ndithu kunena kuti register ija ndimene ili yovomerezeka. Komanso ulendo uno kwabwerano machine amene afuna kuti azikathandizira pamene paja. Ndiye register ija ya paper ija sinachoke abale anga ilipobe komanso machine aja aliponso tazikatunikira zala. Komani mafuna ndikhale kwambiri apapa pa register ya paper ija. Aliyense akafika pa center akaonetsetse makamaka ndifuna ndiyankhule kwambiri kwa monitors. Monitors akafika munthu uja akafika odzavota uja amamutchula dzina kama muitana a presiding officer wakuti monitors akaonetsetse kunena kuti nawonso munthu uja adali m'buku muja mu register alipo. Choyambirira chachiwiri ndikufuna ndipempha monitor athu onse tendikakheso ndikakope kathu kapadera. Aliyense akafika akachidwa dzina lake tizikalembaso tizikachula manambala ifeso tikakheso ndi register yathu tizikalemba kukalemba. Ndudedera izi kupangira pamawa chifukwa nthawi zina zimatha kusokonekera kupezeka kuti mwina nkumakanirana manambala kuti wavota chonchi ndani wavota chonchi ndani. Komandi wafuna ndinene kuti
ife tifuna kuti monitor aliyense adzikachongaso naye tikadzoti pamaiperi pa kuvota paja amene ameka apanga rekodi kuti apanga register kapanga amene avota nawo kaya avota anthu 1000 zikagwirizane ndi zimene zili mpepala lathu lifera chani la monitor wathu naiso mudzikachongaso nanu ndi mamonita chonde mukakheso ndikuoperano mudzikachonga pambali kuti munthu amene yodi ndi amene avota nambala yake ikufanana ndi imenenso ameki asonyeza kuti anthu amenewo ndi amene avota tsiku limenelo. Komanso china chofunika kwambiri ndichoti chonde tikaonetsetsedi kuti presiding officer pabwera mphekesera zina zake kuti mwina mwake mbali zina mwina adzikapeza kuti presiding officer moti apereke ballot paper imodzi kwa ovota adzikapeza kuti mwina apereka ballot paper awiri atatu imene mphekesera chabe mfano fotokozo amenepo komano mphekesera masiku ano sumafuna kutani kuinyozera ndiye tikaonetsetsedi kuti ovota wina aliyense akulandiradi paper limodzi osati mwina wake walandira paper awiri kapena atatu akaliwe nawo mchani mkachipinda komata akacha kuti akavote aliyense akhali paper limodzi loti akavote khala la president limodzi la MP limodzi la kansala limodzi tikatero ndi tikakhala sure kuti anthu amene akavotadi ndi mmodzi osati wina akavote na president kawiri kapena MP kawiri aliyense akavote voti ya munthu aliyense ndi voti imodzi imene mafuna nditsindike kwambiri ndi mamonitors konse komwe kuti mvera olena meme kuti mvera auze mamonitor akamapita akakhale ndi kopera padera adzikalemba kumakachonganso kuti tikadziwedi kuti manambala awo akugwirizana. Chinthu chimene fani ndineneko ndi chakuti timakhala ndi ballot paper mwina sizinachitikeko ku Malawi kuno kuti anthu opikisana nawo pa udindo wa president kufika mpaka 17 ulendo uno opikisana nawo pa udindo wa president afika mpaka 17 kulili kukumwe zimenezo zitha kupangitsa kuti mwina wovota athu makamaka mwina akumudza sokonekere chifukwa chilisti icho chatalika 17 kwa ndifuna ndikupempheni amene muli masapota za DPP amene mukavotera DPP makamaka sindikoti Amalawi nonse fana ndizoti ambiri mufuna DPP osabosa pangaso zonyengererana ambiri afuna DPP ndi ofunanso APM so andi ambiri ndi mafana ndikuuzeni chonchi kuti list ya ma president ulendo uno yafika mpaka na 17 ndiyeno tikakafika movota muja tisakakayike tikakalowa ndi ufulu wathu kuvota tikatenge nthawi osathamanga samabwera kwa ameki kuti mukuchedwa moturukani iyayi tikalowe tikafatse list jakatipatsa makamaka ya president tizikayang'ana ndikumatsika osathamanga kuti basi ndingoturukamo ayi tikatenge nthawi a president athu a professor akapita mutharika ali pa namba 10 imene yofuna mudziwe ndiso tikangofika namba 1 basi ndingoturukamo iyayi tengani nthawi yanu kazitsikana mukaona pa namba 10 ipo a professor samasowanso komanso mwina pena pake mwakhoti mwachita pang'ono osakakayika pakha chimanga cha ufolo chili kumbaliko mukachiona chimanga chathu cha DPP mukatero mukachongera pati pamene pacha tikaonetsetse kuti kuchonga kwathu tisakatuluke mbokosi muja tikakhale mkati mwa bokosi muja komano akakhala odinda mafuna ndifotokoze chonchi chonde tikaonetsetse fa anthu achuluka kudinda tikayika chala chathu mu inki muja tisakapange kuti mpaka chichali yonse kuchigoneka tikatero tikaononganso ballot paper ija tikangopanga kutsogolo kwa chalako basi pepa kungoti do pamene pacha tikatero tionetsetse tisanapinde tikaumitse tikauzirepo ndithu kuuzira tiumitse kenaka nkupinda chifukwa kakathamanga kungopinda nthawi yomwe tikapeza kuti inkija yenderera kwinako kenaka pepa alija sakaliwerenganso ndiye tisakapeza kuti tabitsa voti yathu foti nathamanga tikatengeka nthawi kungodontha basi adzobe ameki kuti atani tachonga osayika chala chonse tikaononga mafuna kuti ndifotokoze pamenepo koma kofunikira kwambiri tikauzire kuti pakaume tisanapinde. Chinanso chimene ndimafuna ndineneko ndichonena kuti ndondomeko yathu yovotera ndiye masiku saja mene akhakumatiuzira ameki komanso ndi mwina ma MP athu makhansala athu akamapanga campaign ndiyoti tikakavota ku polling center kuja kumene kujako mabonita athu mukaonetsetse kuti no mukadikire ndithu kuti ngati box yadzadza yazowerenga kuti akutukayisunga kuti tibwererenso kwapitiriza kuti ani kuvota kumene kuja tukasunga bokosi kuja osangokusiya masoso akakhale kuti kumene kuja tikatero tikamaliza akawerengera zotsatira zija akazilemba pepala imamati result sheet pepala zotsatira akalemba pamene paja pakati mafunika tonse wa monitors tikuyenda kuti tisainire kumene kuja tikasainire ndiyeno ifakara DPP taonetsetsa kuti ayika chitetezo chokwanira mu polling center mu polling stations mathu
ndiyeno aliyense ali ndi ufulu monitor wina aliyense wa DPP kuti akakhale nawo mpaka kumapeto ukaonetsetse kuti mwatani amaliza iwe wasayinira. Wina asakakunamize kuti ayaya chimwene tatangotulukani kaye tikusayinirani sizimatero. Ukakhale nawo kawerenge nawo konedi kuti zatani amene mavota awerengedwera a president kanda MP yathu kanda council ndo moyodi wakhutira ukatero ndio ukasayinire. Ukasayinira mapepala amene aja akuti anyamulidwe kupita kuti ku constituency tale center. Constituency tale center kuja amanyamula ndai ne aga make kupita komatu takonza ndondomeko ngati DPP ife kuti tidzapanga bwanji kuchoka ku polling station kupita ku constituency tale center. Imene yoyo is not for the cameras komano nkhani ndi imene yoyo kunena kuti kuchoka kumene koko tionesese mavota ja anyamukadi ndi oyenera amene ali wa make kupita ku constituency tale center. Kumene kujaso kumakhala monitor wathu akatani akaonese kuti zotsatira zidi zochokadi kuchani ku polling station yathu komanso zikufanana ndi zimene walandira kale. Tikatero ndikuti zinthu zathu zidzayenda bwino. Komalizira ndi nkhani yoti constituency yonse wina aliyense Malawi wina aliyense akhale mulonda wanzake. Chifukwa kuvota akusukwa munthu wina kapena kwa chipani china ndi kwa Malawi aliyense. Ndi aliyense akhale monitor wanzake. Wina wake ngati akupita kuti adzasokoneze olo adzathamangitsa ena ake amene anati atengepo mbali wauza anthu oyenera kanda polisi kanda army amali ma constituency mo kandi achitetezo mu constituency muja kuti wina wake asaphwanyidwe ufulu wake chifukwa ndi ufulu wa Malawi aliyense kutengapo mbali pa nkhani yovota. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri a director athu oona nkhani za zisankho mai Mathanga pano pamundilole a Malawi kuti no ndapemphe a Dr. Ben Phiri kuti sonawonso angofotokoza kukulimbikitsani kuti pa 16 September lachiwiri mudzadzuke mamawa 6 o'clock. Natimadikira kuti tidzapita masana ayi 6 o'clock kunyamuka mama 6 o'clock komanso tikanyamuke tonse pamodzi osanyamuka weka chifukwa mwina njiramo utakuona kukumana ndi chikangawa njiramo kunyamuka nthawi yabwino kuti usakumane ndi chikangawa ukafika kumene kuja nthawi yabwinonso ukavota ndi kumabwerera ku nyumba nthawi yabwino osadikira kumapita masana ayi. Dr. Ben Phiri uthenga umene chipani chikufuna chiyakho. Zikomo kwambiri Amalawi anzanga konse kumene muli ndiye joiners nzanga amene ayankhulapo. Poyamba ndinene kuti chisankho chimene chikubwera lachiwirichi chikufanana ndi chisankho chimene chinalipo posankha kuti dziko lino likhale chipani chimodzi kapena likhale la zipani zambiri. Nthawi imeneja Malawi aliyense anali agitated, anali okwiya kufunitsitsa kuti tisinthe kuchoka ku chipani chimodzi tipite kumatipate. Chisankho chapano ndi chisankho chosintha. It is a vote for change. Nthawi imeneja tinkalirira ufulu wa zipani zambiri, pano tikulirira economic freedom. Wina aliyense including atolankhani amene tili pano tavutikira kuti tipeze chakudya chathu cha dzulo. Kulibeko shopu imene amati atolankhani mudzikagulako katundu mochipa. Kulibeko filling station inoyera amati ndi atolankhani. Mafuta akasowa asolowe wina aliyense. Mmene tikukamba pano nkhani zathu zachuma zafika pa usauzana. Stress ya ngongole tili close to 95%, almost 6% close to default. Sitingabwerekedwe ndalama, sitingapange china chilichonse, kungoti tivote molakwika pa 16 pano dziko lino chuma chake chagwelatu. Kuteroko ndiye kuti inu ndiye kunyumba kwanu mabotolo anu amadzi, zindowa zanu zakubafa, kaya muli ndi sapato maslippers oboka, zonse zijakazika malo amodzi tizipezeka kuti tonse tili mungongole. Is that what we want? Ndikuyankhula pano mmene nanena last week anthu kukafukule kuna mbuma adakali ndi fodya m'makomo mwawo. Chifukwa choti fodya ayo aboma analandira kale $.
aja ankaendera matripi akunjawa, anthu aja abaja kumapitisa kunjaja analandira kale m'malo mwanu. Lero akukanika kupeza ndalama zoti akuguleni Ford ameneyoyo nchakali m'makomo. Tikunena pano fetereza uja amati wochitsika mtengoyi wakanikayi wina nimbira ukasungu anapita kuti akamuyangane fetereza uja sana mpeze, achita kutenga anthu owerengeka ena ake cholinga adzikuna mizani. Fuel ma filling station mulibe, kuli ma filling station ena amene fuel alipo koma amera muja amati mutuluke tikachite supervise akuopa maqueues kuti mudzipita kovota ndi maqueues msapite ma filling station kuti ma filling station mwina mafuta alimo. Ndiyetu zimene zikutanthauza kuti wakwachinakanaka wakuphaloni munthu amene ali kuchitipa amene amadalira chigayo cha diesel chakwera chifukwa diesel kulibe akusowa. Transport yopita kumlowe yakwera. Is that what we want? Do we want to continue ndi zimenezo? Ndimati ndipemphe anthu ndifuna ndilowe mu rigging plans amene ali nawo, koma amene agwiritsidwe ntchito ndi anthu amene nawo akuzunzika nawo. Sure, iwe Malawi amene sunapange maganizo oti ufuna ukavota kapena ayi, tandipatse khutu tikuti vote iyi is a vote for change. Are you willing kuti upite 5 years zina chifukwa chokuti akuti sukufuna kuvotera DPP? Ndikupempheni mwina ena mmati ayi DPP tinadana nayo sitingavotere DPP zitavota zitatani. Chisankho cha lero it's either DPP or MCP chifukwa zathu ena umanambala awo sangakwane kuti angachite form boma. Mwanjira ina mmene mukuvotera winayo chipani chinacho mukuthandizira MCP kunena kuti ipitilire kulamula boma. Is that what you want? Mwafika level yonena kuti titha kumapitilira tani amene munali mudakali ndi mkwiyo wa DPP tidasintha tu ife ndipo tinafotokoza zimene tinazirapa. Tatiye tikavote for change mmene tinapangira pochoka ku one party system kubwera kuzipani zambiri. Apa tikufuna economic freedom, tikonze zinthu kuti zinthu zathu ziyende. Bwana director ndikafika pamenepo ndiapatse ena akulera. Zikomo kwambiri olemekezeka Dr. Ben Phiri Amalawi kukulilirani itu kuti mukapange chiganizo chabwino. Ndisataye nthawi kwambiri ndapemphe Honorable Same Suleiman. Yes. Komanso ndalandire apatena athu kuchokera kwa Ford my Honorable Lipava amene ali National Director of Women amene wakuyimira a Ford pamene mukudziwa Malawi kuti tili pamgwirizano ndithu ndi zipani folo a Ford paliso LEF ndiyeso paliso NDP komanso ndi joint the Northern Alliance tinawo pamgwirizano. Cholinga chake ndi ukafuna kuti no tikakutumikeni bwino inu Amalawi. Ame Suleiman amene muli organizing secretary athu kungwa kwa kufotokozera Malawi kwa yankhula Malawi tangotsala ndi lero koma lachiwiri awina ukavota kutiso asakhale ndi nkhawa kuti chisankho chimenechi munthu angabere palibe kubera atuluke ndipo akasankhe tsogolo lawo akasankhe tsogolo la nawo kwa inu ayankhule na Malawi kenako muzapatsa maili phava kuti nawonso director tikoneka kuti tipemphe nawo anzathu and we are getting feedback mmene ni makamba za rigging tinadula. I'm getting feedback here mmene nangoyamba kuti tikambe za rigging tinadula anthu sana amve. Let's play our game amene tili live pamene popanaduka Amalawi sana amve za rigging plan. I'm getting feedback from so many people kuti akudulani mmene mwayamba za rigging. Tipemphe ndithu kumeneko kunena kuti tiyeni tichite moyenerera kunena kuti Amalawi amve zeni zimene zikuchitika. Ziko
Yeah. Tisapange choncho komanso tigwire ntchito bwinobwino. Ndikudziwa kuti si New Times amene mupanga zimenezo, ndikudziwa kuti ndi ena kwina kwake, koma tauzenso pano kuti iyayi tsogolo la Malawi silili m'manja mwanu. Tsogolo la Malawi lili m'manja mwa Malawi omwewo, ndiye sangasokoneze zofuna za Malawi. Tikufuna kuthana ndi mavuto amene tinaowa pa 16 September, ndiye chiyambi cha moyo wina, ndiye asasokoneze yayi. Zikomo kwambiri. Yeah, moni nonse ule mukhale m'malo mwake. Nimafuna ndiyambe kunena motere. About 60% of Malawians are youth. Ndiye mafuna ndiyankhule ndi inu anyamata anzanga kuti nthawi yakwana tikuyenera kutenga nawo mbali pa zochitika za mdziko mwathu. Tikuyenera kuchita tsogolo lathu kulikonza, palibe angatikonzere koma ndife tokha. Tikudziwa kuti nkhani amanena Honorable Ben Piri ya rigging ndi imene akukonza anzathu, sitikubisa. Andiwonso chiyambireni fonera zimene sanabwerepo nkususa. Ndimangofuna ndinene mawawa kuti maplani anu tikuwaziwa. Amalawi tadikira 5 years kuti tikonze zinthu. Sitinafune kupanga za mademo, timafuna kupanga zinthu mwa democracy. Tapirira tikuona kuchedwa even lachiwiri. Ndiye mutilole a Malawi, tiwankha ndinu ya IMCP, mutilole a Malawi tisankhe president wathu amene tikudziwa kuti atichotsa mavuto amene mwatiyikawa. Freely, fair. Koma mukati mukonze maplani ngati mmene munapanga 2020, munatimenyera ma monitors, munapanga zinthu zambiri zosakhala bwino. Ife ngati achipani chachikulu tiona kuti titani, koma chimene tikuchita expect kuti mwalole a Malawi avote mwamtendere, mwaufulu, asankhe munthu amene akumufuna, mmene akuziwira ndi mavuto amene akumana nawo. Ndinenenso kuti tinali pano posachedwa apa masiku angapo apitawo pamene timembekezera abusa achakwera kuti atiuza za fetereza. Malo motuza za fetereza tinadabwa kuti ayamba kupepesa kwa Malawi. Ife timembekezera kuti atiuza kuti kodi 161 billion ya AIP imene tinachita pass ku parliament, I think it was April May, zili pati chifukwa mvula yasala pang'ono kubwera. Fertilizer watu wa 15,000 amene tikuchita contribute a Malawi ndi ndalama yathu ya misongo ali pati sana nene. Ndiye mafuna ndi afunse achakwera kuti kodi mapepesa chani. Fetimembekeza kumva za fertilizer wa 15,000 watu wa AIP, simunatiuze mvula yasala pang'ono kuno kumwera tikufuna fertilizer, nthawi ya kugawa fertilizer ndino zili pati. Mukupepesa chani? Munthu kamalapa olo kapita kwa abusa wakalapa umayamba wanena kaichimo limene ufuna ulapidwe. So inu mukupepesa chani? Ngati mukupepesa a Malawi kusowa kwa forex, vuto la njala, kaya ndikukwera mitengo kwa zinthu zimene mwakonza 4-5 years, zinthu kufika mpaka na 200% kukwera, kaya mukupepesa chifukwa kuti Malawi tikuima mizere pachina chilichonse, ngakhale kugula sugar kumene ukaime panzere.
mafactory atatu. It just shows mismanagement. Mukupepesa chani kweni. Nepotism mmati chula nayo ifa DPP. Mwaiona yano nepotism. Mungerekeza. Mbena nina oda Ben Piri taphunzira zambiri ku opposition. Ndipo ti ready kugwira ntchito mokomera Malawi ina aliyense. Iyi ndi DPP mukiona bai yosinthika kwa basi. Mukupepesa chani achakwera. Mukupepesa ngozi ya ndege. Chifukwa zimene mukupepesazo Amalawi tizakuyankhani lachiwiri. Kuti takukhululukirani kapena ayi. Ndikupemphera Malawi tiye tikamuyankhe Chakwera lachiwiri. Kuti tamukhululukira kapena ayi. Kakupepesa chimene akupepesa sana chichula auta kutipepesa. Tikayankha ndi vote. Ndiye mutilole tikavote tikakuvomereni kuti takukhululukirani kapena ayi. Mwantendere. Zosaopsezana zimene mukukonza anena ona Ben Piri zakumadzi tikuziziwa kuti mutisokonezere ma monitors athu madera ake tikwaziwa. Koma tingopempha kuti musapange zimenezo. Musapange zimenezo Amalawi atopa. Tonse tikonde dziko lathu. Chifukwa simukuziwa kuti mukapanga zimenezo reaction yake ikhale yotani. Ndiye ndikupangeni uone MCP siyani maplani anu asiyena Malawi apange decide chimene akufuna okha. Komanso tinene pano ndikumalize motere. We expect proper handovers. Ndukuzeni kandi nduna kandi ma directors ma office onse. We expect as an incoming government tukufuna ma handovers proper, transparent. Tukufuna tiziwe Amalawi afuna aziwe zonse zimene mwakamu kuchita. Palibe nduna itachoke opanda handover izo city roll. Palibe director atachoke opanda handover and accounting for what you have done. We want Malawians to know the truth. It's not for DPP, it's not for Afford, but it's for Malawians. So we expect proper handovers. Ife tikamakonza zinthu tiziwe kuti munafika nazo pati. That is what the incoming government will expect. The city venepo and the apase so anzatu Afford kuti nawo anenepo nawo awiri atatu. Zikoma kwambiri oyamba ulemoso khale malo mwake limene zinalili pachiyambi. Ineso ngati kwa Afford tikugwirizana nazo zonse zimene zakambidwa ndi anzathu a DPP. Kunena kuti mapulani onse amene akuchitika akudziwika. Ubwino wake Mulungu akuzika zonse pambalambanda kuti zizidziwika nafenso tizikhani mapulani kuti tizipanga chani. Changa ni chilimbikitso kwa makamakazi mayi. Nthawi zambiri timati tikavota timakakhala ku nyumba. Panopa tikavota azimayi tikachite gadi voti yathu. Tikakhale pombo fuka azimayi ndamene tamvaso kwambiri kupweteka mu nyengo imeneyi. Ndengati tamva kupweteka tiyeni tikachite gadi voti. Tikavota tikatha ikamakwana 4 o'clock tikakhalenso pombo tikachite gadi voti yathu mpaka na kumapeto. Fuka mapulani amene akupanga azimayi ndi fambiri tikakhala pamene pajaula kupanga mapulani osakhala bwino akaupa kuti pali unyinji wa anthu amene uli pamene papa. Gawo lachiwiri limene akuonjezera kumbali ya rigging mphekesera zimene zilipo. Pali list imene akhale kuyenda kuchokera nthawi ya registration kufika panopa pamene anthu anakupanga ma interview ku Chichiri. Central Region list ndiyo mweja sina sentedwe. Northern Region list ndiyo mweja sina sentedwe. Koma Southern Region list mwaisenta. Mwachotsa mwaji jamaa tokwana 500 ndikuikamo alendo amene sakudziwika kumene kuti achokera kuti. Ndiye pamene pokoti pamene tikupempha kuti mamonitors athu mukaonetsetse mkakhale maso kuti achilendo amene abwerawo kukhala nawo kuti azayang'anire zisankho ma polling centers yo akufuna chani. Ndiye tilimbikitsane ndithu nkhani imene kumamonitors komanso ndi mwina anzathu a media kumamayenda kumene mukunena apa kuti anthu ayidziwe kuti tadziwa kuti zimene zozasinthidwa. Kwina kwa list chimodzimodzi koma ku Southern Region mwaisintha chifukwa chani list imene yoyo. Because mkanaina kuonetsetsa kuti list imene yayenda kwina kwaseko kunonso ikhale chimodzimodzi. Ndengati ali mapulani aligi komwe ifeso tili maso tikuona kuti kodi muthera pati. Fuka ngati boma likamapita mumachulutsa zochita koma Mulungu apakuchotsanibe. Fuka choti nthawi yanu yatani yakwana. Ifa Afford ndi DPP chimene ufuna ndikusintha kuti moyo wa munthu usinthe kuchokera pano kufika patsogolo. Kakunachitika zolakwika mbuyomo ife tausitaziwala.
tinaona kuti pena pake tinalakwitsa mwina kulichotsa boma la DPP nkuyikapo limene lilipoli, koma tinaona kuti that was the worst mistake imene tinapanga pa moyo wa munthu, so we don't want to repeat that mistake. Fake tufuna kuti lichoke, DPP ibwere ipitirize zimene natani inasiya. Ngati Fema partners tili pambuyo pa kuti kuthandizira zimenezo. Zikoma kwambiri. Zikoma kwambiri. Amala wanzanga uthenga ndumenewo kuti chisankho ichi tiyeni tituluke tikavote. Voti yanu ndi tsogolo lanu, ndi tsogolo lathu, ndi tsogolo la ana athu, komanso utsimikizirani kuti palibe loko achakwerawo kaya ndani kwa kumale Congress Party angapange ligi kapena kubera chisankho ichi. Sabera sangabere ndipo sangathe kubera, sangabere nde uthenga ulipo kuchokera ku khoti. Sangabere tigwiritsa ntchito manual counting, manual results transmission kufika mpaka na tsiku lovota lemnenilo palibenso kubera. Ndi nkhawa zonse zimene amalawi makhala nazo kuti ati ayi mwakuti akuti mwakuti iya chisankho chena ndikangati abera kale nde ineyo nsapite ayi sangabere. Tiyeni tipite. Mwayi wathu wa 5 years mwayi umene umabwera kamodzi 5 years ndi uthenga atu umene kubwera kuchokera kunoko 5 years. Tiyeni tidzanyamuke tipite kumeneko tikavote. Komanso kungowonjezera pang'ono pena nankhula Honorable Suleiman, accountability nzoonadi pamene boma lina likuchoka lina likubwera padzikhala ma handovers abwino. Chifukwa kumene kuja makamaka nyengo inoyo anthu amakhala pakala ena amafuna aberetu, makamaka iwo amene akudzora napanga zolakwika amafuna kuti aberetu, amafuna kuti katundu yonso kapena zinthu zimene anapangazo abise. Tikunena kuti zimenezo musachite. Komanso ena amaopa amafuna agwiritsidwe ntchito amene ali mmene momo amene akutuluka aja tine kuti amale Congress Party kumapita m'maofesi, kumapita m'maparastatos, kumauza ma CEO bweretsani chakuti pangani chakuti bisani chakuti. Ayi awawa amale Congress Party akupita basi. Inuyo mudzakhalapo mpachitopo mpaka nakalekale. Mudzakhala muli komweko kaya ndi ku Escom mudzakhala muli mugwira ntchito, kaya mukhala ku education mukhalabe mugwira ntchito. Inu ndi civil servants, koma musagwiritsidwe ntchito. Tinenso chimodzimodzi ngakhale ku polisi kumene uthenga wake musagwiritsidwe ntchito. Tikumva kuti ena kumalowa kumene ndi kumapanga ndale, ku polisi sikopangira ndale, ku army sikopangira ndale, kumene kuja ndikugwira ntchito mwa constitution imene anafotokozera ampinga njira. Gwirani ntchito mmene malamulo akunenera. Ndiye kumene kwasakusokonezeni wina wakasa kupangeni chilichonse. Ngati pakati panu pali ena akuoneka kuti akupanga zandale, muli ndi mphamvu inuyo ameneyo malamulonso mweko timati disciplinary procedures kumukhazika pansi ndikumuza kuti osamapange zandale. Tiyeni tigwireni ntchito mokonda dziko lathu. Kumapeto ningokuthokozani azinzanga amene munabwera pano pamene Professor Arthur Peter Mutharika anatituma kuti tiwafotokozere amalawi ndikuwalimbikitsa kuti chisankho chimene palibe amene angabere. Si mathematics chimashini chicha changokhala ngati shadow, changokhala potero. Koma in vote yanu tikawerenga 1 2 3 4 5 6 kuponyapo 1 2 3 4 kuponyaso apo pamapeto pake kutenga calculator kuphatikizanso bwinobwino uyu zake ndizi nkumasayinira pamene paja. Palibe zoti ati dzikalowa machine mmene akunenera mati kalowa kuseva ikalowa kuseva ati kuseva kukaena akayikamo kaya dzichani mmenemo awonjezamo kale. Palibe zimenezo. Voti ndi yatsogolo lathu ndipo bemera ngabere. Ndi mawu amenewo mwina mwake tikulole nino atulankhani kuti mwina muli ndi mafunso. Chifukwa tinayankhula zambiri, tayamba za mathematics kuzafika ku ma elections kuti ma elections ayenda bwanji, komanso ndikuthenga ngati wapemphero kupemphererani kuti tapita ndi tsiku limenelo mukamaka vote mukaone mavuto anu. Komanso ndikumalizitsa kuti palibe amene angatibere chisankho chimenechi. Komanso tikufuna kuti amene mukuchoka amale Congress Party musaononge mboma. Mwaonongamo kale ndalama kulibe chilichonse chaonongeka, koma musapitirire kuononga. Chifukwa pa 16 September lamulo lidzagwira ntchito. Aliyense pa 16 lamulo lidzagwira ntchito. Ngati mukuba kaya mukusokoneza china chilichonse lamulo lidzagwira ntchito. Ndi mawu amenewo mwina mwake ndikuthokozeni nonse amayi mwakhala mukuto.
osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.